Anti. Selamat petang. Dan Okey. boleh memperkenalkan sedikit tentang Anti tak? Okey. Nama Anti Puan Siti Aisyah. Seorang ibu tunggal, mualaf, berasal dari Belaga, Sarawak. Dan Anti mempunyai anak seramai 6 orang. Yang bungsu sekali sekarang umur dia 14 tahun. Yang nombor 2, kata 5 itu berapa umur? 17. Kan? Kata 5, 17. Dan ada seorang dekat ITC College dalam 21 tahun. Yang lain tu besar umur lah. Dah ada yang kahwin sudah. Itu ya. Singkatan Anti dulu lah. Apakah dinamik dalam keluarga Anti? Macam mana? Macam ada siapa tinggal dengan siapa kah? Dalam keluarga Anti, kami kan Anti kan ibu tunggal. Kami dalam rumah, Anti, nenek, saya kan jaga nenek. Tapi nenek kadang-kadang dia balik kampung juga. Sebab saya ada beradik 2 orang saja. Kadang nenek balik kampung, kadang dia dengan Anti. Yang di rumah dengan saya sekarang adalah anak yang 21 tahun. Sebab dia baru habis ITC College. Sekarang pun dia tengah cari kerja juga lah. Dia tidak pilih kerja. Anak saya yang 2 orang sudah mendirikan rumah tangga, 2 perempuan. Yang laki-laki nombor 3 tu sudah tiada lah, sudah meninggal masa umur 22 tahun. Tua dari yang 21 tahun. Sekarang diam di rumah, Anti, cucu Anti, cucu 2 orang. Anak yang tingkatan 5 dengan yang tingkatan 2. Cucu yang tingkatan 3. Cucu yang darjah 1 dengan cucu yang 5 tahun. Yang diam dengan Anti sekarang. So, macam mana anak kamu yang 21 tahun tu, bila dia dari kecil dulu sampai sekarang, macam mana dia? Ini Anti mau bagi tahu. Anak Anti yang 21 tahun ini kan, dia darjah 1 dari tadika lah. Dia ni ada, boleh dikatakan Anti cakap pandai, tidak juga. Anti cakap lembab, tidak juga. Orangnya sederhana. Dari darjah 1 sampai darjah 6 dia memang tidak Anti tidak mau cakap dia tidak pandai. Dia pandai dalam kemahiran. Tapi dalam mata pelajaran dia memang mengaku. Dia mengaku betul misen. Mak, saya tak pandai dalam matematik. Mak, saya tak pandai sangatlah English. Jadi Anti coba dengan arwah suami cari di mana kepandaian dia. Las bila dia tingkatan 1, dia masih lemah dalam mata pelajaran. Jadi apa kamu minat? Saya tanya. Mula-mula dia fikir dia kulinari. Anti pun tidak faham apa ini kulinari. Las dia bagi tahu memasak. Tapi saya tengok berkata memang dia masak. Dia suka memasak. Anak saya yang 21 tahun. Las bila saya mencoba dia masuk dalam kulinari habis tingkatan 3 kan. Dia masuk tingkatan 3. Sebab dia betul-betul lemah dalam matematik. Jadi Anti ikhtiar suruh dia masuk dalam college. Walaupun masa itu bapak dia sudah sakit-sakit kan, tapi demi anak Anti usaha. Jadi kami dua masuk ke dia dekat ITC College. ITC College. Dalam bahagian kipalan kah, welding. Jadi dia senyum, datang 3 dia terus masuk sana. Dia berhenti dari sekolah biasa tu kan, dari 1, 2, 3. Terus masuk bahagian kipalan dekat Kuching, ITC College. Di sana ada sekolah-sekolah. Lepas tu dia sudah habis. Tahun berapa dia habis? Tahun lepas kah? 2 tahun sudah kan. Sekarang dia memang minat dia bukan minat dengan mata pelajaran dia. Tapi dari segi pergaulan, dari segi apa di sekolah dia banyak kawan. Dia tidak mudah malu. Yang saya bangga dengan dia walaupun dia tidak pandai,
bolehlah dikatakan dia tidak macam budak-budak lain cermenang dalam mata pelajaran, tapi dia banyak kawan. Sebab dia jenisnya jujur, dia selalu bagi tahu saya tak pandai ni boleh ajarkan. Saya tak pandai ni boleh ajarkan. Tapi sebagai seorang ibu mana yang tidak terkilan bila anak dia tidak pandai macam anak yang lain. Tapi kita sebagai ibu harus berdongan, kita cari minat dia. Di mana minat dia. Sekarang dia bahagian kepala sudah ambil sijil. Tapi bila-bila dia sudah keluar, dia lain minat lagi dah. Sekarang kamu tahu apa minat dia? Dia minat bahagian driver lagi. Itu anak anti. Tapi dari dia sekolah, dari sekolah rendah sampai itu memang dia tidak ada jenis, dia turun sekolah hari-hari. Dia tidak penting. Di hari pergi ke kelas itulah orang cakap macam mana ke dia, jenis budak yang macam mana. Di sekolah banyak kawan perempuan laki, sampai kan dia pergi ke kelas surau, buat dia tidak aktif sukan sebab kaki dia patah, kena pilih bomba jatuh kaki dia di sini dia kan sudah tidak aktif dengan sukan, tapi banyak kawan. Itulah anak anti yang 21 tahun ni. Sekarang dia tengah cari kerja jugalah. Dia yang hantar anti turun kerja ni, dia yang hantar ambil. Dia pergi tengok adik-adik dia. Mungkin esok dia akan mula satu kerja baru, dia mau coba. Itu nama anak anti yang 20 tahun, nama dia Taufik kan. Itu nama dia. Anak anti yang 22 lah umur dia tahun ini, 21 udah tua. Itulah anak anti ini dari dia sekolah rendah sampai dia sekarang. Sebab setiap peringkat ada perubahan anak-anak. Dari dia sekolah rendah, sekolah menengah. Ada mula-mula lain cita-cita, lain lagi ini, lain ini. Dia mula-mula dia masuk dulu, dia minat kulinari. Lepas kulinari dia minat ini, saya pupuk dalam welding. Nah, lepas dia terima sijil ini, tiba-tiba dia minat yang lain lagi. Sekarang dia minat driver. Tapi syukur, semua lori dia pandai. Tapi belum ada lesen. Percaya tidak kamu? Dia belum ada lesen, tapi dia berani. Budak ini kan betul dia tidak pandai dalam mata pelajaran, tapi dia dalam kemahiran. Dia dalam satu hari dia boleh belajar. Lori yang panjang itu dia boleh bawa. Saya takut. Itulah kelebihan dia, walaupun dia tidak pandai dalam mata pelajaran, tapi kurang dia pandai dalam kemahiran. Saya sendiri sebagai mak dia bawa terkejut bawa naik kereta. Kepada driver ke Topik. Naiklah mak. Cobalah kau tangga kami mbak. Betul ke tidak budak ini bawa kereta. Bawa tengok pandai. Lepas tu dah selama di Kuching lah. Terus tiba-tiba saya datang balik rumah bawa lori besar. Sejak bila budak ini bawa lori besar? Badan kecil ini sejak besar kau tak ada tengok dia kan tadi. Macam ini je badan kecil. Di badan bawa lori. Dia cakap kan mesti berani baru dapat bawa barang macam ni. Mak kalau tidak berani tidak dapat mak. Dia cakap. Tapi sekurang-kurang saya bangga dia coba usaha. Sebab kata orang sen, kita dalam satu buah keluarga, dalam setandan pisang tidak semuanya baik. Mesti ada yang lemah, ada yang lebih, ada yang kurang. Apalagi sebagai ibu, anti sebagai ibu tunggal, macam mana mau didik anak. Kadang-kadang masa ada down, kadang-kadang ada naik. Gelombang hidup dia terlampau keras. Macam itulah anak anti yang ni dari dia sekolah sampai sekarang. Anti ada apa-apa cabaran dalam tolong dia dari dulu sampai sekarang tak? Kalau mau cerita cabaran memang banyak. Cabaran dia dari segi keuangan, dari segi tenaga, dari segi perasaan, semua itu ada. Mula-mula bawa dia ke sini perlukan duit, perlukan bayaran. Sebab perlu duit. Masa itu kan mula-mula saya masuk dia ke sini, arwah bapak dia kan baru sakit. Saya perlu duit juga untuk perubatan bapak dia. Kan saya seorang yang kerja, bapak dia masa itu sudah beberapa bulan tidak kerja. Jadi saya tanggung semua. Jadi saya fikir arwah laki pun cakap urus dia dulu baru urus saya.
Masa saya datang sini, saya daftar dia dekat LIC College. Saya juga bawa suami pergi Norma. Kami datang dari camp Bala, Linau Camp. Perjalanan dia berapa jam? Pakai lori dan turun dari sana dari Bukit. Dari Linau Camp sampai ke Anding berapa jam? 4 jam. Dari Anding ke Bintulu berapa jam? 5 jam, 4 jam. Dari Bintulu ke sini berapa hari? 1 hari. Kami 2 dek jalan urus dia. Sampai sini urus bayaran dia bapak kak dioles. Lepas tu saya coba ikhtiar minta bantuan bakun, orang di sana perlukan subjek kelulusan. Kalau di rumah panjang kampung nanti mereka tengok kalau tidak ada A, tidak ada B, tidak ada bantuan. Jadi anak saya di mana saya mau minta bantuan. Terus terang lah, anti dari mereka kecil sampai mereka dewasa sekarang umur dia sudah tua. Saya tidak pernah diberi bantuan ibu tunggal, diberi baitumah, tidak pernah. Bukan anti mau cakap sombong, tidak. Sebab anti kadang-kadang selagi anti mampu, anti belanja mereka anak-anak anti. Anti tidak mau harap simpati orang. Biar anti coba, biar anti berutang. Tapi kurang-kurang anti dapat bayar balik. Nanti akan bayar balik. Macam tu juga solat dia masa tu bila saya masuk college. Masuk college cakap ada PTK, apa nama dia tu? PTK untuk kemahiran lain. Bukan PTPTN. Ada disebut PTK kah? Untuk kemahiran, khas untuk orang kemahiran. Jadi anti isi orang tu dengan jaminan bapak dia sendiri, arwah bapak dia. Jadi dia mulakan di situlah. Anti buat dia masuk dan masa yang sama, bukan satu yang di college masa itu, bukan dia seorang, anak aku yang kedua pun di segi college. Itulah risiko kita kan, kita yang tiada bukan kerjaan, apalagi macam anti yang hanya cuma masa itu kan anti cuma masak camp, arwah bapak dia cuma driver. Jadi masa depan anak-anak usahakan. Sebab dalam fikiran kita seorang ibu kan sebelum pejam mata anak sudah dapat berdikari sendiri, sudah ada masa depan. Itu yang kita seorang ibu cari untuk anak-anak. Sebenarnya kalau mau diceritakan pasal perbelanjaan, pasal resiko, pasal susah perit mendidik anak dari dia darjah 1 sampai sekarang, apalagi kalau gelombang hidup, kalau dalam penceraian. Contoh kan ini anak saya ini boleh dikatakan dalam fasa perceraian saya dengan suami saya dulu kan, suami saya dulu bapak dia polis. Lepas itu dibesar oleh bapak tiri. Yang membelanja dia masuk sekolah itu bapak tiri semua, bukan bapak kandung dia. Di situlah kalau kita singkatkan cerita saya, semuanya ditanggung saya sendiri. Saya membesarkan anak-anak, pelajaran mereka sendiri. Tidak pernah minta bantuan dari apa-apa. Apa kata orang, government kerjaan swasta macam ibu tunggal. Baru tahun ini anti coba minta bantuan. Sebab bukan apa, sebab bila anti fikir kenapa anti tidak minta. Saya kan sekarang umur sudah berapa, mungkin nanti sudah rasa penat, sudah lelah, umur pun sudah masuk 50. Jadi anti mungkin itu dapat bantu adik-adik nanti. Sebab anti masih ada anak yang paling bungsu dengan tingkat 5, mungkin bantuan tu nanti dapat anti simpan sikit-sikit, dapat belanja anak-anak nanti kemudian hari. Mana tahu esok-esok anti sakit. Sebab itu anti coba usaha minta bantuan. Macam itulah cara saya memelihara dia ini dari dia darjah 1, dari tadika pakai perahu, bawa pergi sekolah pakai perahu. Tapi syukur dia budak yang baik. Sebenarnya dia tidak pernah penting sekolah. Masalah dia ada, kata orang sekarang, mungkin orang katakan dia minat belajar tapi dia lambat terima. Dia sendiri mengaku, mak macam-macam mana pun sekolah saya tidak masuk. Dia cakap lagi masuk hutan. Kalau aku pergi ngayal dia ikut. Cepat dia belajar. Kalau aku pergi tebar jalan kan dia buat. Apa dalam hatiku, mungkin ini bahagian dia Allah bagi, Tuhan bagi. Kalau semua pandai, siapa lagi yang buat kerja begini? Itu sajalah anti buang rasa, atau orang rasa apa kita. Bukan kita kecewa, tidak.
Memang bohong kata kita tidak kecewa anak kita tidak pandai macam yang lain. Tapi sekurang-kurang nanti biar begini. Tak, kalau semua orang pandai, siapa yang buat kerja yang di bawah? Kalau semua orang tinggi sekolah, siapa yang akan cuci buang sampah? Macam tu aja lah. Tapi syukur dia sekarang dia tidak malu. Apa yang nanti harap dari dia sekarang, jangan malu buat kerja. Apapun kerja janji halal. Itu yang nanti nasihat dengan anak saya. Nanti ada apa-apa harapan untuk anak untuk masa depan kah? Harapan Eh, untuk masa depan, harapan seorang ibu, apalagi sebagai ibu tunggal, harapan saya untuk dia jadi berjaya, dia dapat berdikari. Satu sajalah, janji dia dapat berdikari, dia rajin. Satu prinsip dalam hidup, selagi kita usaha, kita akan berjaya. Jangan ada penyakit M. Kalau ada M, habis. Kata saya ajar anak-anak, buang M, kita akan rajin. Usaha terus, walaupun kita bukan orang tinggi sekolah, walaupun tidak sekolah. Apapun kerja kita buat, kalau kita usaha, kalau kita nekat, kita akan berjaya. Macam tu aku pesan. Jadi nanti bagi buat untuk dia lah, untuk khas untuk Taufik ni. Cuma nanti fikir dia untuk dia, apa yang kamu minat kamu kejar. Apa yang kamu rasa kamu mampu buat, kamu buat. Dengan satu syarat, jangan buat kerja yang terpesong daripada laluan yang tidak baik. Cari kerja yang baik, halal. Jangan cari kerja yang buat menyalahi undang-undang. Itu saja aku pesan sama anak-anak, sebab dia bukan orang kategori dia kerja dalam pejabat. Sebab dia macam cabaran dia sekarang kan, dia kerja di luar, driver lori. Dia buat kerja banyak part time sekarang. Sekarang dia banyak buat kerja di hotel, apa nama kata, kerja di hotel jadi itu. Kadang-kadang ikut orang pergi pasang kemah. Satu saja aku pesan, jaga keselamatan. Jaga diri walaupun kerja itu buat kerja yang dia buat bahaya-bahaya. Jadi jaga keselamatan itu penting. Kalau mau cari kerja pun selalu hati pesan untuk anak-anak, cari kerja, cari yang betul-betul ada serikat yang memang betul-betul serikat yang apa kata orang sekarang kan? Serikat yang memang wujud, dengan sok cakap ini ada, tapi bila gaji tiada bergaji. Memang ada dalam apa kata orang serikat Malaysia kan, SSMS tu memang tiada. Jadi bila dia kerja ada gaji, ada KDP-SP. Jadi itu untuk masa depan, sebab bagi kita yang tiada kerja pekerjaan, KDP-SP penting untuk masa tua. Itu selalu saya harap dengan anak-anak saya yang nama Taufik ni kan, saya harap dia minat apa yang dia buat apa yang betul, dia dapat berdikari, dia fikir dia ikut jalan yang betul. Walaupun dia bukan tinggi sekolah, dia tidak apa yang saya harap sebagai seorang ibu, dia dapat hidup untuk diri dia sendiri dan untuk dia untuk masa akan datang. Mana tahu dia ada jodoh untuk anak-anak dia kemudian hari. Yang penting dia sudah dapat berdikari, cari rezeki dia sendiri. Itu saja yang kita harap dari seorang anak. Apalagi kalau anak yang tidak berapa pandai macam yang lain. Maka kita minta doa ibu sentiasa dengan anak-anak. Walaupun dia tidak berjaya dalam yang cemerlang macam jadi polis ke apa. Jadi kita sebagai seorang ibu berdoa dia apa yang dia minat. Sebab kita tengok anak, apa yang dia minat kita berikan, lepaskan. Jangan kita kongkong dia. Janji apa yang dia buat tu kerja yang betul. Pantau apa yang dia buat. Itu yang selalu anti buat dengan dia ni. Sebab kan dia ni kalau dia pasal tulis, tapi dia ni kan tulis bagus, dia tidak malu tanya. Ini bagus kelebihan dia. Sebab selalu anti didik anak, jangan bohong, jujur. Rasa tidak mampu tanya. Kalau dia dah pandai tanya. Kalau kau malu tanya, kau akan sesat jalan. Itu prinsip kami orang lama dulu. Tapi sekarang tidak ada istilah sesat. Dunia sekarang ada telefon, laptop, Google, ada semua, pakai tengok. Tapi prinsip kita sekarang kalau mesti mulut ini rajin bertanya, ramah dengan orang. Yang paling penting jujur, ikhlas bila berkawan dengan orang. Itu selalu kupesan dengan anak. Dia kita kerja dari bawah, walaupun kita kerja sapu sampah,
perangai kita dengan orang. Hormat menghormati. Selalu aku pesan dengan anak-anak. Yang tua kah, yang muda kah, kita saling hormat menghormati. Itu aku pesan dengan anak-anak. Thank you so much. Oke, terima kasih. Halo Anti, nama saya Shen Darren Lulus Persenakan. Saya dari Sekolah Imita. Ya, Saya ingin buat interview dengan kamu tentang nak tanya kamu tentang pengalaman kamu dalam membesarkan anak kamu lah dari kecil sampai sekarang. selamat petang, Sen. Nah, saya Anti. Oke. Anti boleh bagi tahu pengalaman. Kalau dia dari kecil panjang cerita dia. Tadi kita singkatkan macam mana membesar dia, memberi dia pelajaran. Bagi Anti seorang ibu tunggal, kan dia memang anak Anti ini kan dia dalam fasa penceraian. Jadi banyak fasa dia. Mula-mula dia sekolah, anak saya ini tidak pernah tadika. Anak saya nombor 4 ni tidak pernah tadika sebab kan kita sudah bercerai, tiada orang jaga, jadi Anti bawa dia sana sini masa kerja. Jadi dia tidak tadika lah, dia terus masuk darjah 1. Fasa dia melambat, sebab itulah dia dalam kategori budak lambat sedikit lah. Masa darjah 1 dia lambat, faham dia lambat sebab dia macam budak tadika. Orang lain sudah pandai baca, dia belum pandai baca. Itu permulaan dia sekolah. Tunggu dulu. Untuk bagi tahu nanti interview ni mungkin dari setengah jam sampai 1 jam. Okey, Anti faham. Kita akan interview lah. Apa Anti akan bagi ringkasan yang seringkas-ringkasnya. Nanti kamu akan faham lah. Nanti kamu akan dengar video di balik dan kamu akan tafsir apa yang kamu interview dari Anti. Terima kasih. Thank you.